Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Tukas Iban 1 Ogos 2021. Batang Berita. Pengerami Hari Mengeri Besai Kuching ke-33 ti berambai ke jaku Transformasyen Digital dikena nempa Mengeri Besai Kuching Pintar endang seriris enggau juluk perintah negeri dikena ngangkatka Sarawak maju ba taun 2030. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, Kaunsil Mengeri Besai Kuching Selatan, MBKS, enggau Kaunsil Mengeri Besai Bandaraya Kuching Utara, DBKU, deka bisi palan digital dikena nyediaka servis ke lebih manah. Kenu ko iya, palan digital tu deka besambung enggau palan digital negeri ke besai ba Baitul Makmur 2. Ini bermakna there will be interfacing as well as change of information between the local authority as well as the state digital command center. And any weaknesses that are happening in both authorities can be rectified dan ini akan sudah tentu akan dimaklumi kepada kementerian masing-masing untuk kita memperbaiki sekiranya ada kelemahan-kelemahan yang kita beri setakat ini. Iya madah munyi nya ba pengerami Hari Mengeri Besai Kuching ke-33 di Kompleks Kaunsil Negeri Dun sehari tu tadi. Nerang silik pasal pekara nya, Kepala Menteri bechuan ke maya pandemik Covid-19. Ku iya maya sita ba negeri napi penanggul uras betugung beduduk ari sekeda staf Trinicans diasuh kuarantin kediri. You know, one of our problem during COVID-19 is collection of waste. Kerana syarikat yang yang mengambil barang-barang waste kita sekarang ini juga mempunyai masalah disebabkan COVID-19. Kadang-kadang kaki tangan mereka kena COVID-19 positif. Ini telah memberikan satu kesan kepada perkhidmatan dari segi untuk memungut segala sisa-sisa buangan yang ada dalam kawasan autoriti. Jadi kalaulah ini berlaku, kita tahu bahawa kita hendaklah mempunyai rectification proses mana kita boleh mewujudkan alternatif dari sudut perkhidmatan yang dikehendaki oleh rakyat jelata warga Kuching. Berebak enggau nya, iya mega udah ngemendar ke siti endur ungkup DBKU nyaga pemanah rampa menua asal awak ke seruran gadung enggau ngemanah agi pendiau jalai besai ba sitak nya. Nya alai Datuk Patinggi meri pegaga ati ngagai DBKU enggau MBKS lalu ngasuh kedua-dua kaunsil nya seruran sejalai enggau jampat nyapai status Mengeri Besai Pintar manggai taun 2022. Nampung isi berita. Urung 43 peranak ari sekeda genturung pendiau ba sitak Dun Pantai Damai udah nerima bantu barang pemakai diberi unit komunikasi Perintah Sarawak UKAS nyerumba program Abas UKAS hari 6. Barang bantu tu nyengkaum barang pemakai, sengkabung mua enggau sabun jari. Kelai pengawaknya dikemujur ke Menteri Muda ba UPS Kepala Menteri Perkara Islam enggau DBKU, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi ngagai genap pengari penerima di Dewan Rampangi Lumur 1. Entara sidak ke bisi nerima bantu tu ianya raban kurang penatai pemisi, orang lunggar umur enggau raban nyelai pendiau OKU. Adun Pantai Damai nya mega meri terima kasih ngagai UKAS enggau Perintah Sarawak laban udah berati ke penusah rakyat ketegal pangkak pandemik COVID-19. Ini adalah satu usaha yang dilakukan oleh pihak kerajaan Sarawak melalui UKAS untuk menyampaikan bantuan makanan asas kepada golongan yang memerlukan bantuan seperti golongan dalam senarai E-Kasih dan juga senarai B40. Jadi pihak UKAS untuk kawasan Dun Pantai Damai telah pun mengenal pasti seramai 200 orang penerima dan yang lainnya akan disampaikan oleh petugas-petugas kita, sukarelawan-sukarelawan kita termasuk dengan bantuan JKK untuk menyampaikannya kepada penerima di semua kampung, di ke semua 43 buah kampung. dan taman perumahan yang ada di kawasan Dun Kota Ramai. Di Daro, sebuah kedai gunting diberi nama 43 Youth Barber Shop di Medan Selera Daro diatu udah dibuka. Adun Daro Safi'i Ahmad madah kedai guntingnya sebagi ari pengawak digagak Saberkas Pampang Daro ti bejalai ke raban nembiak dikena mantu bala nembiak bak menuanya ngigak belanja ari pengelandiak beguntian. Saya ingin mengucapkan tahniah dan syabas kepada Saberkas Cawangan Daro yang terdiri pada belia-belia di daerah Daro yang telah berjaya mengusahakan satu peluang pekerjaan lah kepada khusus pada belia yang mempunyai kemahiran dalam menggunting rambut, dan ini merupakan kesinambungan daripada program yang Saberkas Cawangan Daro laksanakan sebelum ini, di mana pada 2 tahun yang lepas kita telah mengadakan bengkel gunting rambut yang dikendalikan dengan kerjasama Kenyalang Barbershop. Safi'i ke mega Chairman Saberkas Daro Maya dirandau pengudah berjadi ke kedainya madah di kedai guntingnya sidak dia dia tu udah bisik palan entap endur beguntin buat. Ke ia pemanah pengawak tu oleh nagang raban nembiak terparuk ngereja ulah ke endak menuku. Safi'i Ahmad megak ngelalau peranak sitaknya terus merik sukong ngagai sidak ke berjalai ke pengawak di merik pemaya. Di Jemoreng, sepenyampau RM60,000 agi projek Med Menua Pesisir MRP, Kaban Kunsian Negeri Adun Jemoreng, Datuk Mursyid Diraja Dr. Juanda Jaya, udah disadung agi 10 penerima di Matu. Pengawak nyok ke ceknya dikemujur ke Datuk Dr. Juanda Empu kena hari lima. Hari penyampaunya RM23,000 udah disadung ngagai empat penerima bakal ke diri pihak tu. Teda MRP RM37 diagih ke ngagai enam agi penerima bakal ke ayan tu. Ia udahnya berandau Upis Pelilih Matu, Upis Kerja Raya JKR, Pelilih Matu Daro, Kaunsil Pelilih Matu Enggau Daro, Sesko Matu Daro ungkup ngatur sitak ke di Perambu, digagak lampu jalai bakar bak jalai lawit trafik, jalai besai enggau jalai simpang tamak ke genturung pendiau, palan kesuah dilawak bakar upis perintah enggau nuju pasar Matu. Mua kelemainya Datuk Dr. Juanda bisik ngemata ke pengawak cabut undi projek program Transformation Menua Pesisir RTP Pelilih Matu. Ia udahnya ngabas enggau nyerah ke tabah projek RTP ari agensi pengerja pengawak ngagai kontraktor bakal ke diri pihak tu. Berita udah tu, projek ngagak Masjid Pelilih Daro endang projek ke udah lama di anti raban Islam di pelilihnya. Adun Daro Safi'i Ahmad maya ngabas masjidnya hari empatu tadi madah, projeknya disadang tembu dalam 2 bulan. Kau ia enti udah tembu ila palanya dekat merik pengelantang engkau ulih muat mayu hagi endur orang bersemiang. Okay, berdasarkan perkembangan terkini, saya melihat projek Masjid Dah Daro setelah kita masuk di fasa pemulihan ini, di mana kerja-kerja telah pun dimula semula dan kerja dapat disambung dan kerja-kerja seterusnya sekarang ini adalah dalam proses penyiapan akhir projek masjid ini dan insyaAllah saya melihat perkembangan tadi, mungkin dalam masa tempoh dalam 2 bulan lagi projek ini akan siap sepenuhnya. Nangkan kenyak Safi'i bisik berjadi ke kelai program Abbas Ukas Bak Palan Pemulai Pemanah ulah dalam komuniti PPDK Al Safi'i Daro. Enggau nyok ke barang pemakai yang 40 penerima. Ya udahnya nyuak kekeraban penyikap SOP COVID-19 bakal sabun munuh kuman perengka meresap pengangkut tubuh sengkabung mua engkau air mineral ngagai 11 buah masjid engkau surau di Daro. Ya alai ia beri terima kasih ngagai ukas laban udah mantu raban orang tusah bak sitak Daro. Saya harap kita dengan adanya program ini ianya akan dapat sedikit sebanyak membantu lah, khususnya kepada golongan yang terkesan. Seperti kita sudah maklum tadi adalah di antaranya peserta PDK. Mereka ini merupakan terdiri pada kalangan OKU yang menjalani latihan di Pusat Pemulihan dan Komuniti juga kita bantu dan masjid dan surau secara maklum dengan ada SOP telah membenarkan masjid dan surau digunakan dengan had-had dan juga SOP-SOP tertentu. Jadi sumbangan sebegini amatlah diperlukan dapat membantu pihak masjid dan surau menyediakan apa keperluan berdasarkan SOP yang telah dibenarkan oleh pihak berkuasa negeri. Di Balingian, Adun Ia Abdul Yaakob RB bisik limpang menjadi ke program Abbas Ukas ke diatur bak Masjid Darul Taqwa Balingian Arimpat. Maya programnya Abdul Yaakob nyuak ke barang pemakai sabun jari enggau sengkabung mua ngagi sekedak masjid enggau surau bak Balingian ngambil ke sedisadung ngagi raban orang tusah. Kenuko Chairman Masjid Darul Taqwa Balingian Jamil Pai. Raban sidak meri terima kasih ngagi raban ukas laban udah nyaup ngelempung ke tating penusah raban orang tusah bak Balingian. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Encik Jamil bin Pai selaku pengurusi Masjid Darul Taqwa Balingian ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada pihak UKAS kerana dapat iaitu menyalurkan iaitu bakul makanan untuk masyarakat di Balingian ini. Jadi kita ucapkan juga kepada terima kasih kepada Yang Berhormat Encik Abdul Yaakob Haji Arbi pada petang ini untuk sama-sama mengagihkan iaitu bakul makanan daripada pihak UKAS dan juga saya selaku iaitu pengurusi Masjid Darul Taqwa Balingian sekali lagi ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak iaitu UKAS kerana dapat mengagihkan ya bakul makanan untuk masyarakat di Balingian ini. Udahnya Chairman Masjid Nur Iman Kuala Balingian, Tuai Komuniti KK, Merjuki Sahari berterima kasih ngagi UKAS berkaul engkau bantu ke udah diberinya. Saya KK Haji Merjuki bin Haji Sahari mewakili masjid dari kampung Kuala Balingian, Masjid Nur Iman, ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada pihak UKAS dari bahagian Mukah iaitu saudara Hafizul kerana sudi memberi bantuan bakul makanan untuk keluarga asnaf di Balingian ini. Dengan adanya bantuan daripada UKAS ini dapatlah sedikit sebanyak meringankan beban kena pandemik COVID-19 ini untuk yang kurang berpendapatan lah. Antara masjid enggau surau ke bisik nerima bantu ari UKAS ianya Terus nampung berita di Lundu. Urung 600 ikut peranak menuanya kedatai ari 13 buah genturung pediau bak zon Batang Kayan enggau zon Sebandi Udha. Mujur nerima tucuk dos kedua vaksin COVID-19 bak PPV Stungkor. Pegawai UKAS Jamsari Ahmad ti bisik ngelawak palan program immunisation bak PPV-nya dekat berkongsi ke penerang ke lebih silia. Kita berada di klinik kesihatan Stungkor dan untuk makluman pada hari ini merupakan hari terakhir bagi klinik kesihatan Stungkor ini untuk menjalankan vaksin dan setakat jam 11 pagi ini hanya tinggal 70 orang saja lagi untuk mendapatkan vaksin mereka dan kita mengharapkan agar 70 orang ini akan dapat datang untuk mendapatkan vaksin mereka di klinik kesihatan Stungkor ini. Baiklah, ini saja dari kami, Ukas Daerah Lundu bersama dengan saya Yang Sari bin Ahmad dan Puan Mary. Terima kasih. Siku penerima vaksin Jessica Sadi Peter, 19 tahun dari Kampung Bukit Papan, Maya dirandau madah diri berasa gagas serta temandup hati laban udah mujur nerima dos kedua vaksin COVID-19. Kami dah lengkap dua dos and kami rasa happy sebab dah dapatkan vaksin and boleh mencegah COVID-19. Harap kita orang semua dapat ambil vaksin juga supaya kita dapat jaga kita. Dekat tu dulu, Belitin Ukasiban bergulai aku Gabriel Rominga bala kru Belitin. Berita kesih lagi tahu dipedak dengan semua laman media Ukas yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube.